Hello Mising réngam, supak gíyé bolo patabopé, supak gílen dubong. Patabo ongolangkum gípoyé supak kalula. Supak ngolu gídung bawe ngolu lenyíbong supak. Bolo. Élé ngoluk bawe bí bolo gítokla gídung. Supak gíyébong patabopé kalula. Kapí kapí nongom soka busy. Sé ngok bro. Biswajit Pangging. Biswajit Pangging. Hey, lingin. Adun da umar musuta. Kato. Ngoluk tato bí, Majali Sikari sokké. Kato. Sé ongo. Élé ngoluk bawe bí. Ongo karada. Mask dém lapak sutopém. Selfie dé. Amé kai chungom. Oko ngom da sém. Nier ta ngom da. Oh. Sé ngolukké karkum nam tu. Kato. Dokan dokan o da. Aiyébo. Ngoluk nanoi bí. Kobola da kangkito. Karu. Apai bí sídí. Ada da anta. Amin émém tung. Okkoné? Okkoné? Gorgeswar Pangging. Moja. Ngomna gídung dukpam na. Circle supak ngolu gíyébong. Supak gíyébo patabopé. Kalula. School sok amin okkon baboi? 36 nong Sikari Kotaguri LP School dé sé ngolukké Sikari sokké. Thank you, émpé milo. Sé ngolukké nanoi bí résa dong supak, kato. Ngolukké tukla gídung supak. Patabopé. Moténgi gamda gamda gom. Mola kadung video sém. Aida gaimangom kain sula. Sédé Rupoi pata dé. Ekdom metekang alang jaborobo. Édílo séné momin mamdakom, momin mangkom mongo pada. Télo Rupoi pata dé kala sin kangame lama. Ongo, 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 Rupoi pata, ongo, sapu pangam erpai, ergap danggel dopai, konenge, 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 Sikari mímbír konenge, bojar doko yam repai, aipé mayamang no, duk bodang age kupai. Írdak. Sé kato, kapé box ém raksa sugel manna gídak si, ater ater. Ek pindik do kapé. Moja ta kintu dolu sé. Kamano kanda. Gítakbong bil sopé supak gíyébong. Ongolangkolo. Bélé yayi bí gísa dungku. O, Jengraipé gídak gamdak. Bulu kana dokolo. January dokapé gídak gamdak. Bulu maniyé siro aipé. Nani okolo bíkan? Isi na kol gídu na. O, édémpé na. Kapé sadun? O, édémpé na. Nodil gílenta. Mélo gídung. O. Ayam du ale. Ayam dung dolung ale pagé. Ongolangkolo gítang na. Kobom kang payo. Dokupé namé. Dokupé namé. Aipé, aipé. Sé yayim supak kangkin cuye. Yayi bí okolokkéné? Lason Sikari. O. Ingimari dolu dokké. Kaké bíkan? No kaké Kerala bom du. Kerala bona? Aomang édí kon? Aomang aom ko boya. Kaké bí amal yami émpé idung kuni. Boya. Longpen juggo gasango dungku ya. Aida. Aminé mokkom tungan baru. Ngolu Ao daggom bím taiye bon na supak. Amin nokkém nam duné. Oh. Ngokkém mé. Momi Mili émta. Mili é. Yayi bulu. Tayel gíta. Taye jallo gíta émdak. Yayi no goma kosin ngom bilangku. Sé ngolukké field dé, babai buluk field dé supak gípítakbong. Sak bulu jagorona dak. Ongol asanam supak. Ongol asanam i. Gal dola. Gípítakbo moja. Sémpi dak field sé. Aké field é. Supak babai ma kangkin suboye. Bík aminém lubisupé. Ngok aminém Rajiv Pangging émta. Bí supak soti omna dung. Soti omna dung. Supak nanoi mémsin. Lengkanye ngoluk nanoi bí. Agar ké oké ojon sunam bírmé. Nanoi lubisuto. Ngok aminém Sunita Pangging émta. Thank you. Ai dang na. Ai dang ngolukin. Supak ngolu galubém pitpak sugela supak gíyebong. Ongol asang kapé kal dolang. Kapé kapé lasa dakji. Lasang gel nolum oko kapi kapi nongom. Lasa ji nolum dekayam biye. Selo. Ongol asa tubong supak kangkíto Mising régam. Sédé okom dang na sém? Liong é. Liong. Ligat. Ekdom moja. Bangge bangge dokupéna mé supak boil gela. Ekdom baji gela. Moja. Nanoi bísin télé gídungkubo. Ongosém active ok soka, active doye sédéng angkang. Soka ba irak, soka puhor da. Moja. Sé supak jiyai dungku. Ongo kapé. Sumgo sudakji. Boyam tokubo supak, gíkubong. Kala dutoka. Sani mokol lagi. Ongol angil gídungkubong ngolu supak. Pítakkubo supak. Nanoi bulu kangikubo. Ngolu dangmot suto. Bilang kosin supak. Lomdung. Abin émsin kona dung supak. Dokupéna mé. Alam bede. Katoka. Resa padakku, aipé. Circle so pítakkubong supak ngo, dugikubong, Mising régam. Bye bye. Thank you.